Бәріне сәлем, Керек арнасының көрермендері. Бүйректі өлтіретін 10 нәрсе. Күн сайын, жұмыс, сабақ деп жүріп, денсаулығымызға көп көңіл бөле бермейміз. Әсіресе ең маңызды ағзамыз бүйрекке. Себебі тамақтануымызда, ұйықтауымызда, кейбір әдеттерімізде бүйрегімізге тікелей әсер етеді. Ал мына әдеттер бүйрегімізді тіпті құртып тастайды. Ауруды басатын дәрілер, антибиотиктер. Құрамында ақуызы көп тағамдар. Шылым, ішімдікті айтпаса да түсінікті. Аз ұйықтау. Кофе, ащы шай. Газдалған сусындар. Балты дәруменінің жетіспеуі. Суды аз ішу. Натрийді, яғни тұзды тым көп қолдану. Соңғысы, майлы, ащы тағамдарды көп жеу.